Teteh Bung Lama. Lamar apa sih, Bang Lamar? Lo ngerti masih kecil. Kagak ngerti lu masih kecil. Pak. Jajan. Anak mah nggak tahu kita nggak punya duit, taunya jajan. Bayarannya udah habis, mah. Minta ditambahin atau Bang Gope lagi, mah. Ya tenang, pikir dia ngerti. Pak. Saya di samping apa, Pak? Sinden. Dia masih kecil, boleh kenal sinden. Mau. Masih kecil udah mau sinden, nggak tahu makanannya. Kagak ini makanannya. Emaknya kerja ini tema. Usaha zaman sekarang kita nggak dibantuin sama perempuan malah ada repot. Yang namanya rumah tangga mah kudu saling bantu, saling nolong, saling dukung. Kerjanya di PT apa di mana, Bang? Kerja di PT namanya bocah mah buta huruf nggak diterima. Di salon kali atau di toko? Kerja di kapsalon, orang disuruh dikrembat, dibotak. Habis kerjanya di mana kalau pulang malam mulu? Di Kemang Pratama. Ngapain dia itu? Kuli nyuci. Pantes jalannya kuli mega. Belum, Mak. Cuman kuli nyuci juga orang-orang megang sepintu. Istri aku mah karena buat bayar kreditan Avanza megang 17 pintu. Ya pantes jalan sampai megang baru. Bagi bini mah nggak pulang, yang penting Avanza imbas. Bapak jasa, Pak. Ya. Gede hati ya. Alut-alutan baca barat negara Bata Merah bakal menuju ke Lawang Sari. Belum diceritakan sampai kita ceritakan di Lawang Sari. Togong Meja Mantri Edang Putra di Jakarta Milo. Juga yang kedua Dewi Endang Sari yang lagi bingung dan sebab yang suka atau yang kepengen jadi pada Dewi Endang Sari bukan cuma satu dua, bisa dibilang ratusan. Iya, mah bukan nyuruh merentah. Inilah Lawang Sari. Sama mana anak aku Jakarta belum ada saya Rama Jakarta belum Nyai Dewi Endang Sari. Aduh, ada diri kaula Endang Sari Rama. Coba kemari dulu. Ngompol, ngompol, ngompol. Thank you. Tetap nama sampaikan pada diri kita. Asik. Rame rame. Kemana jalan ibu? Mau nanya ke gimana diri? Anak aku yang pertama iku Bambang Jaka Tambilung. Yang kedua iki Dewi Endang Sari. Ya rasa orang tua seluruh ilmu panemu aji pangarti jampe pamake semua yang ada di diri Rama udah Rama turuni nama ono. Ngopi nggak? Hei. Dari apa sebab yang namanya anak iku kalau kita kasih harta jangan lagi sedikit harta kita kalipun bonyok. Gua bonyok. Kalau dia bisa ngebawanya, kalau orang bisa ngebawanya mah harta bonyok bisa jadi habis. Ya, iya. Kata banyak kok bisa jadi habis kata dia. Kalau bahasa saman banyak, kalau Jawa mah pakai oh kudu bonyok. Ada saudara anu Tetangga gua jangan. Dari apa sebab anak kita kasih ilmu, kita kasih pengebisan, kita kasih pendidikan. Sebab yang namanya ilmu mah semakin dipakai orang bakalan jadi habis, malah mah semakin dipakai semakin bermanfaat, semakin banyak. Lah iya semakin bonyok. Dewi Endang Sari anak bapak, bagaimana keadaan Dewi Endang Sari? Aduh, ampun lama. Ya karena memang doa Rama keadaan diri kaulah sehat. Sepertinya Rama teh ada yang dipikirin, sepertinya Rama teh lagi bingung. Kasih tahu di hadapan diri kaulah kali saya bisa ngebantu kesusah Rama, saya bisa ngebantu kebingung Rama. Dulu dulu. Jaka Tembilung anak Rama sehat ya? Ya seperti halnya Dewi Endang Sari, keadaan saya juga sehat Rama. Cuman benar kata adik saya Dewi Endang Sari, ini Rama teh kelihatannya bingung, kelihatannya pusing. Ya rasa diri saya ngapain kudu pusing-pusing Rama tiba wayang 7,5 mah ya bari meleng muang ke kebayang. Kalau nggak kudu dipikirin sama wayang. Apa yang kudu dipikirin tiba hujan segitu hujan mah berkah. Ya bukan soal ke situ, bukan. Itu memang ada apa Rama? Jadi begini, yang ada di luar itu bukan rombongan besan atau bukan rombongan pengungsi. Raja-raja bangsa pangeran aja dihitung pada diri Rama lebih daripada 25 pangeran, 25 kerajaan. Nenek-nenek nonton di belakang. Belum rakyat celotok. Apa? Salah nih. Lagi yang Rama rasa bingung, jangan lagi sifatnya yang lengoh, apa yang bingungnya banyaknya pengen jadi sama Dewi Endang Sari. Oh, banyak nonton. Saking ku banyak-banyaknya itu lancongan yang ada di luar, saking ku banyak-banyaknya yang suka sama Dewi Endang Sari, ya rasa diri Rama kacang aja kacang bekas ngebawain lancongan seminggu nggak ke bawah sekol diesel itu kulit kacang. Pantas bolak balik itu kalau diesel. Belum tusukan sate. Sate kon mahal sate. Sate mana ada yang membawa 100 tusuk, ada yang 200 tusuk. Coba kamu laku sampai 2 orang. Banyak banget itu. Kaleng susu atau kaleng dencis atau kaleng biskuit bekas bawain lancongan hampir-hampir seminggu teh setor. Wah, gila. Saking udah banyak datang lancongan. Saking banyaknya lancongan. Iya emang makan merasa diri Rama cukup, rasanya senang Rama teh dibawain makanan, dibandingnya ngebawain pakaian. Cukup ya, cocok. Tapi yang namanya lelaki mah Yang jatuh cinta sama anak Rama, tapi kalau satu, kalau bonyok waduh. Namanya kalau udah bonyok udah berjudi. Banyak. Ciloko. Diterima satu itu teh lamaran, yang lain yang gak diterima pasti bakal moroh. Diterima banyak, yang namanya perempuan mah gak mungkin kudu punya laki banyak. Kalau udah marah main santok. Bukan santok kan man sate. Apa yang namanya perempuan, maaf ini maaf. Ibaratkan makanan mah yang namanya perempuan mah ada BS-nya. Ada masa kadaluarsanya dari apa sebut. Kalau yang namanya perempuan mah iya muda banyak yang mau, masih cantik banyak yang mau. Ntar kalau udah bohong, kalau udah kulit keriput, apalagi giginya ompong, mau ada yang mau. Kalau orang mau hidup muda terus kan ada tuanya. Tapi kalau yang namanya laki-laki mah mohon, somon, taman kali ramah. Somon laki sifatnya masih gagah, kalipun bongkok, udah ompong, rambut pada putih, kalau duitnya bonyok, bonyoknya mau. Bonyok udah kagak yang doyan. Iya mak. Iya, terserah dia mau ngomong apa ke bonyok. Berantem ini cuma. Nah, apa pendapat Dewi Endang Sari? Kira-kira menurut Dewi Endang Sari, supaya Dewi Endang Sari punya laki, kadang iki Lawang Sari cek ngomong. Aman. Aduh, ampun Rama. Rasa diri saya kalau memang sekiranya ada lamaran yang kita terima, kejadian ini Lawang Sari jadi kacau. Biarin seumur hidup sih bakal berumah tangga, semoga kawin juga gak jadi soal. Yang penting keadaan ini Lawang Sari jadi aman. Atau kali kalau memang masih ada yang maksa juga, biarin saya membunuh diri mati juga gak apa-apa. Yang penting meramah tenang, keadaan ini Lawang Sari jadi aman. Waduh ciloko. Sekalinya ngomong segala bunuh diri disebut-sebut. Yang namanya orang itu bunuh diri, arwahnya gak bakal diterima, nanti di sononya masuk neraka. Kita dimasukin rokok. Colok kowe jelek, colok aja. Ya buru-buru aja tuh Bapak. Udahlah jangan ngomong dah, kalau emang kira-kira ngomong jadi kayak gitu. Sekarang Rama minta pendapat daripada Jaka Tembilong anak Rama. Jadi sebelumnya saya minta maaf Rama. Sebelum Rama ngomong di hadapan diri saya sudah berpikir jauh-jauh. Bagaimana kira-kira supaya keadaan Dewi Endang Sari ketemu sama jodoh, atau Dewi Endang Sari punya laki, keadaan Lawang Sari jadi aman. Ya wis. Apa jalan keluarnya? Bagaimana kira-kira kalau di Lawang Sari kita adakan sayembara? Artinya sayembara. Siapa-siapa yang bisa mengalahkan Jaka Tembilung itu yang bakal jadi pada Dewi Endang Sari. Ibaratkan makan menerima makan, ibaratkan pakai menerima pakai. Cuman yang namanya sayembara Rama, Dewi Endang Sari jangan lagi sifatnya yang bisa ngalahin. sayang yang muda kalipun yang tua juga kudu diterima. Jangan lagi sifatnya tibang tua umpama yang bisa ngalahin saya orang miskin itu juga kudu diterima. Bakat atau rakyat jelata yang bisa ngalahin saya kudu jadi lakinya Dewi Endang Sari. Tapi yang kedua, jangan lagi sifatnya yang lengoh walaupun istrinya banyak juga yang bisa ngalahin Jaka Tembilung itu yang bakal jadi pada Dewi Endang Sari. Bagaimana kira-kira menurut Rama? Waduh. Sedikit di Lawang Sari teh kudu kita jakan semborong. Itulah Rama. Cuman yang menjadi bahan pikiran Rama, anak jadi palang bodoh. Baik kalau anak nggak ceroboh atau anak nggak jadi kehilangan nyawa. Coba kalau kehilangan nyawa, akhirnya anak Rama laki-laki satu-satunya mati. Tapi semuanya terserah ono. Anak ada yang bukan ono. Udah tuh jangan dilayani aja tuh. Mau anak, mau anak, ya terserah. Ya begini Rama, saya menuntut ilmu Rama yang kasih modal. Dari kecil sampai gedenya dan diri saya belum pernah saya berbakti pada orang tua. Kapan lagi saya ngebaktiin diri saya, kapan lagi saya ngamalin ilmu saya. Dan yang namanya ilmu kita pelajari tentunya kudu ada hasilnya, kudu ada bukti. Ya buat diri saya yang namanya umur yang maha kuasa. Pan Rama sering bilang jodoh umur milik rezeki aturan yang maha kuasa. Jangan lagi sifatnya kita berantem, kalipun kita tidur, kalau emang nyawa kita mau diambil sama yang maha kuasa, kita nggak bakal bangun lagi. Pun begitu yang namanya rezeki 1000 kali hidup kita pengen kaya, kalau emang ditakdirin miskin mah boro-boro sifatnya masih miskin, kalipun udah kaya, kalau emang takdir kita kudu miskin, yang banyak usaha kita bisa jadi habis. Karena memang Rama bilang jodoh umur milik rezeki aturan yang maha kuasa, begitu juga jodoh. Mungkin jalan ini yang membuat adik saya Dewi Endang Sari jadi punya jodoh. Banyak namanya jodoh, 1000 kali kita suka, 1000 kali kita cinta, 1000 kali kita berusaha sekuat tenaga, kalau emang belum jodohnya mah ada aja jadi penghalang. Omongan Rama teh begitu kan. Jangan lagi sifatnya belum jadi, kalipun udah jadi, kalau emang kira-kira jodohnya kudu pendek, ada aja jalan ceritanya, ada aja jalan pemutusnya. Kadang-kadang lakinya benar, bininya yang daglo. Kadang-kadang bininya benar, diajak belangsak mau, diajak susah mau, lakinya pakai segala pengen kawin lah. Itu emang jodoh man. Jangan kita salahin juga laki kita, jangan. Sebab kalau emang jodoh kita, takdir kita kudu dimadu, sekarang kita dimadu jadi nggak bener, ntar kita jadi janda. Kesononya kadang-kadang bukannya tiba dimadu 1 malah 2, 3. Kudunya mah kita jadi perempuan kalau emang dimadu kita kudu girang, sebab apa kita nyuci ada yang bantuin, ngurusin laki kita ada yang membantuin, lah kita capek kita suruh ke yang muda aja biar yang muda yang ngurusin, kan kita enak sih bu. Iyo. Ya buat diri saya segini Rama maupun kakak, yang penting keadaan ini Lawang Sari jadi aman, jangan lagi muda tua jadi punya laki nggak jadi soal. Yang penting mamang Rama juga tenang, kakak juga tenang. Jadi anak ini setuju ini diadakan semboro. Rama ya buat orang tua sih selain daripada ngizinin, selain daripada setuju, ora odo lagi. Ada kan iya ora odo. Emang nggak Rama ya? Memang masing-masing setuju kita adakan sembara ini di Lawang Sari. Saya bakal mempersiapkan segala-galanya. Nyai Dewi Endang Sari, saya kakak mulai sekarang Nyai jadi bahan perebutan atau jadi piala. Nyai dulu nyata jadi panggung atau dekat alun-alun supaya masing-masing para peserta sembara melihat keadaan Nyai dandan yang secantik-cantik. Emang atuh kakang berdoa kira-kira supaya ini bisa ngalahin kakang, bukan timbang orang susah tapi orang kaya. Emang atuh kakang soal ke situ mengaku dipinta pada diri kakang Rama diri kaulah permisi bakal mempersiapkan ini sebar. Hati-hati anak Romo, didoa pada diri Romo.